Lweqt ideg ixṣimen n la direction n la JSK mazal-iten ttaṭṭafen imekwan imeqqranen di tɣamsa, akka am tikkelt akini d Mass Racid Azwaw, akka i d-tettwalim d akini i d-yewwin awal, donc di Compétition, anda i d-yenna, donc, Azwaw tire la sonnette d'alarme, u ɛla ḥsab-is yenna-d Mellal ad ikuli la JSK. Voilà, d ṛṛay-is ɛla kulli ḥal. U yenna-d di l'entretien akini, yenna-d j'étais contre lui, lliɣ ur t-qbileɣ ara asmi yebda akk-ya, ɛla ḥsab akka t-id-tewwi, donc, Compétition, yenna j'étais contre lui dès le départ et le temps a fini par me donner raison. Yenna-d ḥaca nekki i yellan ur t-qbileɣ ara di teswiɛt-nni. U yenna-d belli lweqt yefka-yi lḥeqq. I tama nniḍen, yewwi-d awal ɣef Yazid Yarican, yenna-d ma yella Yazid Yarican yekcem-d, iruḥ-d ar la JSK ad tt-iṭṭef, yenna-d la JSK ad tuɣal deg ifassen lɛali. Ɛla ḥsab-is, u yenna-d, donc, akka t-id-wwin d akini di Compétition, nnan-d mbeɛd Malika Zlaf, donc, d Azwaw i ibedden ɣer tama n Yazid Yarican bac ad yeṭṭef tarbaɛt n la JSK, i lweqt ideg la JSK di tama-s ttkemmilen leqdic-nsen ar zdat, neḍmeɛ kan les résultats ad d-alin, ma d timsal n les responsables, wid yellan zemren ad ruḥen, zemren ad qqimen, wid ara d-yuɣalen zemren ula d nutni ad qqimen u ad ruḥen. Akka i d sser n ddunit. L'essentiel ad ɛeddin tilufa s leqder, kullec ad iɛeddi s leqder. D wagi kan i